Hallelujah. A nungmi kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Ka thawngṭha chim ding lei ka kal hlan ah tuchun cu ruah lo tukin kan pa nih a ka liam tak. Ka ngaihchiatnak mitthli zong um duh ti hlah seh. Phil cang ko ning, phil i zuam ko ning ti ka ruah lio ah Khrihfabu nan ka dawt tuk i kan pastor pa zong nih a ka dawt tuk i kan pa zong kha dawt tuk ruangah tunai ah keimah nih ka chimcham lomi ka tuarmi ka nganfahnak vialte kha amah nih a ka chimpiak dih i kaa lawm tuk hringhran. Vawlei kan nun chungah kan i timhmi a si lo, kan duhmi zong a si lo, ka chimmi zong a si lo, ka ruah balmi zong a si lo. A dam komi a si le ruah lo tukin thadawp ding oxygen um ti lo i buk tiah taxi cungah a ka liam takmi a si. Covid a si ruangah vui a ngah lo i khang a si. Mei khangh tikah khan Covid a kan chanh lai ti an ṭih tuk i keimah zong kha an ka ṭih i ka pawng zongah ahohmanh an ra ngam lo i mah va le ruak mah te lawng i khangh ding i kal kha cu vawlei cungah a um kho lomi ka ton ka tonmi kha si ko. Le tuzing caan ah kei zong thawngṭha chimtu ka si i mi kan thi ko ka ti mi kan thi kho ka ti keimah ka keimah ka va a thi lai ti kha a ruah awk ka rak tlolh ka thei bak lo. Cu bantukin tuzing caan hi ka mun a rami keimah nih ruah lo tuk i ka duh lo tukmi le ka thim lomi kaa ton bantukin nan ton ve sual lai ti kha ka phan ruangah khan kan nunnak ah khin Jesuh tong dingin kan dihlak tein i ready hna usih timi te kha chim ka duh. Le kai lawm tuk hringhran kai lawm tuk hringhran nan ka ṭhutpinak a ruak um lio ah pawng ah ṭhutpitu um lo mah lawng ruak thlahtu zong um lo ka lung a leng thlan ka va zoh lai ti ding zong ka nei lo lungdot zong ka nei lo zeihmanh ka nei lo minus zero bak ka si ko sinatein ka kalnak ah atu America zong ruah lo pin Bawipa nih a vun ka thlah le hi tluk in dawtnak le zawn ruahnak le ṭhutpinak tiangin thawhlawm tiangin nan ka kholhpiak tikah kai lawm tuk hringhran. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. A rak rat lio i nan rak dawt i an tar lei sang si cang an nu nih a ke zong ṭha lo ti i motor cawknak nan rak kan bawmhmi zong kha RAV4 te kan cawk i kan neih rih ko. Amah nun lio te ah khan a mawngh tawn le amah um ti lo nak khan amah can te ah khan kai chiah ko le nan kan cawk piakmi motor zong kha kan nei ko timi te kha chim ka duh. Cun zeipaoh si ah kan nupa te thlarau tlau tlaih in kan chan chung kan hman lai tiah thla kan rak cam bantuk te khan amah nih rak ka kaltak hmanh selaw ka ti khawh tawk tein mi hell ram i a kal ding minung tampi vancung ah a kuatu ka si khawhnak ding caah thla nan ka campiak lai. Mah ti ahcun amah um lio ahcun zeipaoh situ ka nei. Ka chambaunak zong a ka sik, ka biachim ka palh zong a ka sik. Zeipaoh chimhringtu ka nei. Amah um ti lo chimhringtu ka nei lo. Mah ca cun phung ka va chim zongah, ka hoiher zongah, kaa hruk aih zongah, zei ka tuah nak paoh ah kaa palhnak um si ahcun nan far can ah rak ka ruat u law nan nu can ah rak ka ruat u law nan pi can zong ah rak ka ruat u law nan u can zong ah rak ka ruat u law chimhrin ding um ahcun rak ka chimhring u timi zong kha kan ca duh hna. Tuzing ah Billy nu le pa he rawl kan ei lio zongah chimtu ka nei ti lo ruangah kan pa um lio cu nun a ka chim tawn, nun a ka cawnpiak tawn. Mah ta cun ahohmanh nih khin zeiti kan va um zongah a kan chim ngam lo an ka chim ngam lo sual lai ruangah khan ka fale taktak bantuk le ka naule bantuk taktak kan ruah hna caah khan nun rak ka chim u tiah khan ka ti hna i cu bantukin Khrihfabu dihlak kan bochan hna. Mah nun kha rak ka chim u ti kha kan kan chim duh hna. Mah cun tuchun cu ka ngaihchiat tuk ve. Ka ngaihchiat tuk ti cu uvan he kha kan i daw tuk. Cu pinah hringtu keimah ka nu taktak bantuk i ka dawtmi ka nu Mamawi nu. Mamawi nu he kan i daw tuk. Amah zong a nun a liam lai ah khan tantan inn ah tantan ministry ah rak ka kalpi ta u ti peng bak a chim bu bak khan a nunnak a poihmi a si le ka hin a fapa le ka hmuh zongah ka tlaihchan tuk hna fanu le ka hmuh zongah ka tlaihchan tuk hna. Mah cu kai lawmh tukmi cu tuchun hingbawi Benedict kha tipil ing ding a si le a nu nih tuchun ah hin um ve selaw zeitluk in dah ai lawmh lai a pi nih khan zeitluk in hmu selaw ai lawmh lai a nun a dam lio ah a fale pi a fale a tu le ca thla cammi vialte kha amah kha Bawipa nih la cam hmanh selaw tuchun caan tiang tuchun ni tiangin a tlam a tlin tikah khin kai lawm tuk hringhran le Bawipa nih sunparnak co ko seh le kan pa nih a ka kaltak lio dan kha cu a fah ning kha chim ding um ti lo sinatein mah lio ah a ka cawnpiakmi Bawipa nih a ka cawnpiakmi Baibal te ka vun rel ta lai. Tuchun i a taktak ti ahcun zumhnak kong sermon kai tim. Sinatein nan ka ṭhutpi ruangah kan pa nih a ka kaltak lio i Bawipa nih a ka hnemhnak Baibal caang te kha ka vun rel ta duh. Zeicahtiah cun vawleicung cu keimah lawng si lo ahopaoh nih harsatnak ngaihchiatnak an tong kho. Thih le loh theng zong si lo innchungkhar ah piahtana tampi kan tong kho. Mah tik i Bawipa nih nun a ka cawnpiakmi te ka vun rel ta duh. Phungthluk bia ngan hlei sarih 22 lungthin lawmh hi si ṭha a si sihmanhsehlaw lungthin ngaihchiat nih ruh kha a roter. E kan pa nih a ka thih tak cang i kei cu nuhmei ka si cang i keimah lawng ka si cang i zeitindah khua ka sak lai ka thaithawh zan riah zeitindah ka ei lai zeitindah khual ka tlawng lai kan tlawng ṭi kan it ṭi kan ei ṭi ca kan cawng ṭi zeitik hmanh ah ti le nga bantukin ai ṭhen bal lomi kan si i ka ngaihchiat tuk tikah Bawipa nih na ngaih a chiat peng ahcun na ruh kha ro lai i na thlik kha a car dih lai. Mah ca cun ngaihchia peng hlah, na lungthin a lawmh a si ahcun mah khakha si ṭha bik a si timi in Bawipa nih a rak kan hnemh le mah ca cun tuzing caan ah mah Baibal caang te kha nang zong keimah bantukin keimah theng ka tonmi theng bantuk si lomi na ton khawh ve te. Mah ca cun mah Baibal caang te kha rak i chingchiah ve ti kha chim kan duh hna. Cun phung kha zokzok tein ka vun chim lai le mah kan pa nih a ka kaltak lio Bawipa nih hla ka pekmi kha hla hruaitu kan fale nih khan nan rak i thim cia lai le ZBC hlabu 164 a si. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai timi kha a si le tuchun caan cu nizan rawl ulhnak ah khan ka kal ve le thla kan cam le thla kan cam kan cam kan cam kan cam le a donghnak i kut kan i sih dih hna i thla kan cam ah khan ka thinlung chung tuk ah khan Bawipa CRC Khrihfabu ca hin kei hi zeidah ṭhathnemhnak ka neih ve lai kei hi zeitindah ka nun ve lai zei bia hi dah ka chim ve lai zeitindah 24 ah hin kan kal ning a si lai ti thla ka cam tikah ka ka in a chuak thluahmah mi cu zeidah si ti ahcun Jubilee nan tuah lai ti kha si ko. Mah ca cun Jubilee tuah timi khi Pathian nih hin Bible kan zoh tikah Pathian nih hin puai pasarih a nei. Nga Thaura phaya i puai do a ti. Pathian nih puai pasarih a nei i number pakhat cu Lanhtak puai. Egypt ram in Israel miphun pawl tu thisen ai nehmi paoh thi lo dingin Lanhtak puai kha puai a nganpi Bawipa nih a tuahtermi thilnu tal lo puai thilnu tal lo timi cu Jesuh sualnak a nei lomi hmelchunhnak puai mah dih ahcun theitlai hmasa tunai ah kan upa nih tehte a khan bantukin lahkhah kan ei i a hmasa bik zong kha Bawipa sin kan pek ahcun Bawipa cu a sifakmi a si lo a let thong in a kan pe khotu a si ruangah theitlai hmasa cun thihnak a tei i Jesuh nih thihnak a vun tei i vancung ah nangmah le keimah caah u le nau i upa bik ah Pathian zakhat ah zakhat si ṭung in sinak tampi nei in Bawipa kha theitlai hmasa a si. Cuve bantukin kan pa kha thlaici Bawipa nih a ka tuhpiak vutcam ah ai cang le dawtu ka nei ti lo ka ti. Asinatein amah a um ti lo, amah a ciam cang, amah vutcam a si cang, hnemtu ka nei ti lo ko nain mah ka hin kan pastor te sinah seh, upa sinah seh, hika hmun ah rami member vialte sinah seh, online in bia ka chimmi a theimi vialte sinah seh, keimah ka ruah lengpi in kan pa kha nan rak dawt, nan rak upat. Amah nan dawt nan upat caah amah um ti lo nain a thaisung nu te hi zaangfak tein tiah nan ka zohkhenh pengmi cungah khan kai lawm tuk le anih kha vutcam ah cangcang hmanh selaw theitlai tampi khua kip ah America zong ah khoika paoh ah dawtu Bawipa nih a ka pek caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah dih ahcun Pentecost puai, Pentecost ni ahcun kan dihlak theih bantukin Bawipa nih bia kamhmi Thiang Thlarau ruah a surter. Mah dih ahcun muko tum puai, mah kha cu a rauh hlan ah kan ton dingmi rapture puai a si cang. Mah dih ahcun sual raithawinak puai, sual raithawinak puai ti tikah ka lung ah a rami cu nizan ah khika lamhlatpi chanchan nu le pa inn ah nan va kal. Chanchan nu le pa si ko lo maw? Mah leiba leiba vialte nu le pa thih ko ahcun fale nih zeihmanh tuah khawh ti lo i leiba neihmi vialte zeitindah cham si lai ti lungre theih tukmi phe op tuah tikah kan i lawmh tuk bantukin nangmah le keimah zong Bawipa nih kan sualnak leiba vialte Kolosa a ngan pahnih a me 14 ah vancung i kan sual leiba vialte a upadi he a dihlak in Bawipa nih pay off a kan tuahpiak. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Na sual leiba vialte Bawipa nih an champiak caah nangmah tein cham a hau ti lo i mah sual leiba chamnak puai zong kha Bawipa nih tuah. A pasarihnak ah deu puai kum thong ram i kan tuah dingmi a si. Bawipa hi Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy panga kan zoh tikah puai tuah a duhmi a si, Jubilee tuah a duhmi a si. Mah ca cun nizan zanlei ah Bawipa Thlarau nih kan nunnak ah bia a chimmi cu kan pastor pa hi a kum in 72 a vun si cang. Pathian rian a ṭuannak kum 42 a vun si cang. Khrihfabu zong kum 19 chungah nan vun lut cang. Mah ca cun tukum te hi cu lungrual tein minung he a nung kho kan si, a thi kho kan si cu mu. Mah ca cun kan tuah khawh lio te hin Jubilee hi tuah usilaw, teinak alan thlai hna usilaw, teinak darkhing tum hna usilaw, Bawipa thangṭhat hna usih timi te kha kan dihlak tein kan thinlung ah lungrual tein thlacamnak kha nei hna usih timi te kha ka vun chim duhmi a si. Mah ti ahcun pakhat te ka vun chim duh ṭhanmi cu vancung ah a kalmi Mandalay pastor pa si le ti vancung ah a va kal. Bawipa nih a cawnpiakmi tampi hna lakah zeidah a cawnpiak ti ahcun Pathian ca i nan pekmi hi van lei ah investment nan tuah le 100% nan ngah ṭhan kho a ti. Mah cun misifak le nuhmei nan zohmi hi 60% a miak nan hmu a ti. Mah dia cun miharsa caah bawmhnak nan tuahmi hi 30% nan ngah a ti. Sinain lu hmu ye ca i nan hmanmi nan hmanmi phaisa hi minus zero a si ti kha van ah a kalmi Mandalay pastor pa nih a ṭialmi a si. Mah ca cun tuchun caan ah kum thar kan lamtluan ah 100% zun ṭhan kan duh a si ahcun kan cheuhra cheukhat kan thawhlawm Bawipa sinah vancung ah khong hna usih timi chim ka duh. Mah dih ahcun thlaici kha nangmah khan a si. Rili pi khi ni nih a ceuh le mah rili ni nih a ceuhmi kha a lin tuk le cu rili ni nih a kah i a linmi a khuvai vialte van ah a kal i van ah ai khun le mah ai khonmi khuadawm kha ruah a sur ṭhan. Cu bantukin biakinn ah na rat i na kut na bengh i thangṭhat nun na neih i na laammi kha van ah khan rili ni nih a ceuh i van i a khu a chuah bantukin na laammi Pathian na thangṭhat zatzat bak khan van ah khan ai khong ve i na cungah khan blessing ruah kha sur ṭhan. Mah ta cun kut na neih ko si ahcun ke na neih ko si ahcun kan pastor pa nih a chim bantukin kei ka kedil um lo. Kan pa nih zan chiar a ka dih piak. Atu kha Billy nu ka ke rak ka dih piak ka ti lai ka ti le a ṭih tuk lai ka ti le keimah te bakin ṭhim kai lak le ka ke kha ka ke lei si cu maw a hnai tawn le ṭhim bakin vuak keimah tein kai chun le an ai kha kaa dih le mah dih ahcun keimah tein ka ṭem le kan pa um ti lo tikah khan nang kha rak ka zoh piak nang kha rak ka zoh piak ti kha mi hmai zong ka khap ve lo tikah khan atu kei ka bo ah cu ka ke kha ṭhim he cehrep he lachon he mah dih ahcun bandage he cun spirit he mah te khan ṭhim in a fa caan ah ka sawh le ka dih le asinain kan nun ah hin thangṭhat nun khi a duh tuk tikah ka ke a fah tuk bu khin Bawipa ka ke fah hi chakhat te rak ka ṭhial piak ta thangṭhat kan duh tiah ka thangṭhat tawnmi a si. Mah ca cun cu na thangṭhatmi nun kha van ah Bawipa nih an khon piak lai le a caan a zat tikah na cungah khan thluachuah ruah a sur ṭhan lai. Mah ca cun thangṭhat nun tukum cu thangṭhat kum kha a si ko lai caah khan thangṭhat nun nei hna usih timi te kha chim ka vun duh. Le Pathian bia kan rianṭuannak ah chim hna usih. Mah dih ahcun atu cu zumhnak kong te kha chim ka duh le nizan ah kan pa um ahcun PowerPoint a tuah computer thiam zeizong vialte sinain atu kei bawmtu ka nei lo ka ti natein James kha an inn ka kal lio ah ka fapa ka hmanthlak na tarmi te kha kai lawm tuk dakaw ka ti le kan pa dam lio ah cun thawngtha kan chimmi te na YouTube ah a chiah hmanthlak a tuah a herh timi tete thawngtha rak thei ve hna seh timi tete kha a tar tawn le amah um ti lo le ka fapa James kha phung ka chim duhmi point tete kha dihlak pi khin cun a tam tuk le tial cawk zong si ve lo le ti ma kha a vun ka tial pek le ma kha PowerPoint te kha a vun ka piah piak lai le mah di ahcun tuzing ah thawngtha chim ka duhmi 2024 kan lamkalnak dingah ka duhmi cu Hero of Faith si lai zumhnak a pin taktakmi zumhnak in kar hlang ko hna usih timi te kha ka chim duhmi a si. Le ka topic cu atu aa tar dih ko nan hmuh faith a si. Mah dih ahcun Hebrew a ngan 11 a hme paruk ah zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Tuchun caan i ka hmun a rami fanu fapa kan dihlak tein Pathian lungton kan duh dih ko. Asinain Pathian lung kan ton dingah zumhnak lo cun Pathian lungton khawh a si lo. Zumhnak timi cu hmuh lomi a si ko lai ti zumhnak kha si. Atu kan pa zong a ka kaltak ko nain a rauh hlan ah rapture a si lai, thianghlim lawr a si lai, mithi thawhṭhan a si lai i van ah kan i tong lai le e kan ngai tuk cu ta na rak ka kal tak tiah kan i kup lai te le ruahchannak ka nei le zumtu a piangtharmi vanmin tial thiang thlarau comi cu kan thi zongah thawhṭhan ding kha ruahchannak kan nei caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun ruahchannak te cu van nei ko hna usih. Hebrew a ngan 12 a me pahnih ahcun zei a ti ti ahcun deng to tein nan zoh dingmi cu nan focus dingmi cu Jesuh lawng a si ko ee a ti. Mah ca cun Jesuh kan zumhnak hrampi le kha ca te khi kan vun rel kho maw kan dihlak tein vun rel hna usih. Jesuh kan zumhnak hrampi le tuk zoh anih nih cun vailamtahnak a tuar i ṭhutdan orhlei kam ah a ṭhu kha. Cu Bawipa Jesuh cu nangmah le keimah ca ningzahnak tuar loin vailamtah ningzahnak zong ruat loin vailamtahnak ah a thi i Mah ca cun nang le kei nih kan zumh tik tikah hin kan foundation kha Jesuh a si i kan hrampi kha Jesuh a si i kan donghnak zong kha Jesuh a si i cu Jesuh nih nang le kei kha van ah kan kaipi lai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah dih ahcun Filipi a ngan pathum a hme pakua zei a ti ti ahcun Pathian nih dinnak a timi hi zeidah a si ti ahcun Jesuh na zumhmi kha dinnak ah Bawipa nih an an cohlan piak. Nangmah le keimah kan kokek sinak ah hin dinnak aa tel lo. Adam ruangah sual ci in a khatmi kan si cang i kan kokek ah ṭhatnak pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw Jesuh kan zumhnak kha Bawipa nih dinnak ah kan selpiak i thiannak ah kan serpiak i Bawipa min thangṭhatnak um ko seh le tipil ing ding zong a si rih caah khan a rannak tete khan ka vun chim ko lai i cun James a ngan pahnih a mel he kua ah khuachia zong nih an zumh i a ti. Pathian kha an ṭih tuk ve ko a ti. Khuachia nih Pathian kha an zumh ve, an ṭih tuk ve. Asinain khuachia pawl cu an i ngaichih kho ti lo cu. Rul bu ah kan rak kal le crusade kan rak tuah le rul bu ah khuachia pawl nih khan khuachia khin khuachia chia le khuachia ṭha an um. Khuachia ṭha pawl nih khan rulbu i zumtu pawl kha zei an ti tiah cun nan hrut tuk, nan hrut tuk. Kannih hi van in a tlami cheu thum cheu khat i a tlami vanmi a tlami kha kan si le kannih cu i chir Pathian lei ah kal ṭhan kan duh nain chirnak caan a kan pe ti lo ee. Asinain nannih minung cu nan sual ve ko nain Bawipa Jesuh nih a thisen in an tlanh hna i chirnak caan aan pek hna i mah ca cun Bawipa Jesuh kha zum ko u. Kannih cu Pathian kan ṭih tuk, a ther bakin kan ther i ṭahnak le hacang rialnak kat le mei i almi chuahnak um ti lomi ah a rauh hlan ah kan thlah ding a kan peih ding kha kan ṭih tuk hringhran e. Naten i chir khawhnak caan kan nei ti lo. Mah ca cun tu chun caan ah Khrihfabu hna Jem a ngan pahnih a mel hlei khua ah khuachia nih cun a theih ko Pathian a ṭih tuk ko sinain aa thleng kho lo, van lei ah ani a kal kho ti lo. Nang le kei cu kan sualnak kha kan thih hlan lo, kan thlarau chuah hlan lo kan i ngaichih kho. Mi na va thah zongah Bawipa nih an ngaihthiam. Mi nupi na va sualpi sual zongah an ngaihthiam khawh. Mi nungak na va sualpi zongah na theih minung nih theih lomi nangmah le Pathian karlak zong i firtlaihnak maw sualnak maw nangmah le nangmah naa ngaihthiam khawh lomi vialte kha on time in na thih hlan in naa ngaihchih si ahcun Bawipa nih an ngaihthiam khawh. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Jeim a ngan pahnih 26 ahcun zei a ti ti ahcun zumhnak cu a ti, ka zumh ka zumh ti ṭung i a tuahsernak kha a tuahsernak kha a dik lo si ahcun mah kha zumhnak dik a si lo a ti. Mah ca cun zumtu kan si ahcun ngaihthiam nun zong kan nei lai, a thurhnawm zong a tawng ding in Bawipa nih a kan chiah lo le a sual peng ding zong in a kan chiah lo. Aussie ka kal lio ah crusade ka tuah i pakhat nu nih a ka halmi cu a ka hal dan te kha ka thin a va hang ngai ve cu mu. Zeitindah ka hal ti ahcun siama siama vancung khua kal hi khaini zuk hi vancung khua kalnak a donh hme maw a ka ti le beng bak he ka hiar te ah vuk tiah Thiang Thlarau nih lehnak a vun ka pek ve le ka fanu vancung i kal ai timi paoh nih cun Jesuh thisen in an sualnak an i ṭawl i an khaini vialte an phiat an hlonh dih e ka ti. An raja vialte an phiat dih e. An wine vialte an phiat dih e. Sualnak theitlai vialte an phiat dih. Zei ruangah vancung cu hmun thiang si me cu. Nangmah le keimah kan biakmi Pathian cu a thiang si me cu. A thiangmi Pathian kan biak ko mi a thurmi khaini he kai cu a donh hme maw ti cu. Ziah a donh lai lo cu. Nangmah te na hlonh khawh lo ah khan Jesuh khaini sal ah ka um ko hi. Movie sal ah ka um ko hi. Game sal ah ka um ko hi. Luatnak rak ka pe ti bawmh hal law an luatter ko lai cu. Mah ca cun zumhnak ka nei ṭung, zumhnak ka nei ko ti ṭung i tuahsernak ai tel lomi cu Bawipa nih a lehkhan lomi a si. Mark a ngan 11:24 ah zei a ti ti ahcun thla nan cam i nan halmi kha ka hmuh cang tiah nan zumh si ahcun nan ngah cang a ti. Minung tampi cu sii-inn ah kan kal. Kan kal le thla kan cam le kan dih le kan lawi le kan lawi lei ah a thi ko lai lo maw ma kha kha kan ti cu. Thla kan cammi cu nung seh, dam seh, a zawtnak kal seh kan ti. Tuzan lei zong caan kan neih ahcun Billy nu le pa he mizaw zoh kan i tim. Grace nu a u dam lo si in ah thla va cam kan i tim. Mah ca cun kan va cam ah khan a dam bak lai ti zumhnak in kan kan kal a hau cu. Kan kal lai le thla kan cam lai le eh makha a thin lei sile a thi sual hnga lo maw ti kan ceih ahcun mah kha zumhnak thi a si ti. Mah ca cun zumhnak timi ah hin foundation ah Jesuh a si i Jesuh kha kan dinnak a si i living faith kan neih a hau i living faith timi cu a thimi hmanh thawhter ding kan si cu a zawmi cu ziah damter lai lo. Dead faith kan neih a si ahcun mah kha zumhnak thi a va si lai i active faith kan neih a hau. Jesuh kan neih ahcun kan active lai cu. Khrihfabu i biakinn thenh zong kan active lai cu. Ka hlu WeChat kan chimh na lai. BTH ka cawn lio ah ka ke dil um lo bu in thi le hnai he ca ka cawng i Bawipa ca zeidah ka tuah khawh ve ka ti. Ahohmanh nih an huam lomi ek in ka ṭawl peng. Ka ma ca ek inn cu a thurmi si le siangngakchia 200 hrawng umnak ek inn a thur ning cu mu. Mah kha sitil ka put le let ei ka put le ek inn vialte ka ṭawl tawn i Bawipa ka tuahmi hi rak ka hmu ko ka ti. Mate cun ek inn ka ṭawl tik tawn ah khan Bawipa nih khan rak chingchiah. Mah ca cun ka sianginn kainak zong ka thiam ruangah si bak lo. BTH ka dih, MDiv ka dih, Dimin ka dih, PhD hmanh ah double in ka dih, sianginn pahnih ah ka kai. Sianginn pakhat ka va kainak ah cun kan director kha Reverend Dr. Dennis Sumong si. Ka va kai lai ka tia sia nan sianginn ah hin sianginn kai ka duh ve ka ti le zei ah ka ti tiah cun eh nanmah ah ṭa pawl ca kan sianginn kan siang lo a ti. A ti duhmi cu nanmah hallelujah pawl sianginn kainak hin nan kan sianginn he ka siang lo a ti ko cu. Hallelujah le holh theih lo nei pawl caah ka siang lo ti khan a ti. Sinain Bawipa nih ralṭhatnak a ka pek i ka thinlung ten aze siam a ti cun man a ti. Keimah hi Reverend Bawka a tunu ka si. Ka nu hi Reverend Bawka a fanu upa bik a si. Reverend Bawka hi Baptist pastor hmasa bik khuasawm kua le khuariat kedan lo in thawngtha rak chim tu tunu ka si maw na sianginn cu ka kai kho lai lo ka kai lai ka ti. Mah dih ahcun a dih tikah khan an nu sinah a chim. Siamah tantan bantuk zumhnak bak kha ka duh. Na kai kho lo ka ti ka kai kho ti a ka let ngam bi bak kha ka duh kai seh a ti le ka kai le amah kha ka advisor si atu zongah Australia um le a dam lo an na lung kha thir an na lung kha maw a tha ti lo le thir an rawn piak le kum hra lawng nun khawh si ti si le mah ka kha tu nai te kha si inn ah um than le an rawn piak than le anih zong zumhnak in hiti i ka kal tikah ca ka cawnnak vialte zongah edit a ka tuahpiak kan pa nih a ka tuahpiak amah nih a ka tuahpiak. Mah dih ahcun sianginn ka va kainak zongah kei cu ka thiam lo ruangah kai uah bak lo. Saya kei cu ka thiam lo, Mirang ca zong ka thiam lo, na ka bawmh lo ahcun ka ong kho lai lo, bawmh ka herh ka ti caah khan vik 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 ka ong dih. Kan hawinu a min chim that lo. Mah cucu sianginn a kai ve le a zei a director pa he ti an i sinpi lo. Ca a tuah tikah hi ka ca ti mati hin rem ti le mati deuh pei si cu a ti. Siangngakchia tu nih mati deuh a ti caah khan atu tiang kum hra reng lo sile PhD a ngah rih lo. Naite zong reng kun ah kan i hmu ko. Kei kha zokzok tein kum thum kum thum bak ah ka va dih khawh cu zei ruangah saya te kha ka thiam lo bawmh ka herh ka ti caah khan ka thiam lo ti ko mi cu an ka bawmh lai cu. Nan ka bawmh lo cu zeitin ka awn khawh lai kei cu ka ke zong ṭha lo. Natein Pathian rian ṭuan le ka duh ve. A min te i doctor zong kan si ve lo ahcun thlarau ram kan kal tikah thlarau kong kan chim tikah A min te hi doctor te kan si ve lo cun a cawng lo le a thei lo tiah kan thlak peng cu aw. Mah ca cun Bawipa nih planning a rak neih caah khan mati te khan a rak ka cawn a rak a rak ka cawisang. Mah ca cun ika Khrihfabu zongah cawisan na duh si ahcun ek inn kha rak ṭawl ve ko, inn kha rak phiak ve ko, hawi an tuah huam lomi kha rak tuah ve ko, active te khan rak nun ve ko timi kha chim ka duh. Cun zumhnak timi ah zumlotu pawl non religion pawl nih an zumhmi cu bank si cu an tangka pawl bank ah an va chiah. An zumhmi cu vanlawng a si cu vanlawng kai cit lai le vanlawng nih khua a ka phakpi lai ti an ruah ruangah vanlawng an zumh. Motor an zumh, an tangka an zumh, minung an zumh. Sihmanhsehlaw tu chun caan i zumhnak ti ka chim duhmi cu vanlawng ka va zumhmi kha si lo. Motor ka va zumhmi kha si lo. Bank ka va zumhmi kha si lo. Na thluak i a chuakmi zumhnak zong kha si lo. Sihmanhsehlaw Korin kuat khat a ngan 12 a me 8 in 10 karlak, Rom a ngan 12 a me 6 in 8 karlak i thlarau laksawng lak i ai telmi van in Bawipa i pekmi zumhnak kha ka ti duhmi si. Cu zumhnak cu hero of faith a si le zumh lomi khi a nei lo. Cu zumhnak nih cun mithi a tho lai ti zong kha a zumh ko. Kan biakinn hi meka chat bantukin minung thong hrat tlum in a kan serpiak lai ti zong kha zumh ko le ka phaking kan tuah kho lai ti zong kha zumh ko le mah di ahcun Jubilee kan tuah khawh lai ti kha zumh ko le hi kai rianṭuanmi vialte January 2024 January the first month na phe kha rak pe dih lo zei kan tuah kho lai lo na thi hlei fan lai lo cu. Mah ca cun Bawipa nih khan tuchun i ka chim duhmi zumhnak timi cu intellectual faith zong kha si lo le Thiang Thlarau i pekmi zumhnak taktak nan chungah lut ko seh. Nan chungah lut ko seh. Nan chungah lut ko seh. Thiang Thlarau nih cu zumhnak thlarau laksawng van lei taktak i bia kan kamhmi cu thlarau ṭhawnnak le zumhnak taktak cu nan dihlak cungah hin lut ko seh. Hallelujah! Cu zumhnak nih zumhnak in van ah kan kal kho i zumhnak in teinak nun kan neih kho i zumhnak nun in zumhnak nun in Khrihfabu kan dirh kho i zumhnak in thlarau tlau kan tlaih kho i zumhnak in zeizong vialte a tuah khawh. Sianginn na kainak i ca a harmi zong ramthumnak kan kalnak ah mino tete nih an piahtana bik cu Lai lei in kan rak ra i hika lei Mirang ca leih ding kha a har tuk tikah very straight an ngah tawn. Asinain cu na ca Mirang pawl an cawnmi va thiam ve nak ding zumhnak fimnak zong kha Jesuh chungah um e. Hallelujah! Bawipa min thangthatnak um ko seh. Mino pawl Bawipa nih an herh hna. Atu i nan cawnmi vialte line tampi in nan cawn. A cheu engineering, a cheu accounting zong a si lai, a cheu restaurant lei zong a si lai. A phunphun nan cawnmi vialte kha Bawipa nih nikhat ah Kawlram caah hman an duh hna. Australia ka tlawnnak Melbourne ah papar timi Jesuh he hmaitonh te bakin an i chawn i a tawinak in ka chim lai. Kawlram i a rawk cikcek ko nain biaknak zong siseh, uknak zong siseh le ka thlen dih lai i a ti. Kawlram i a par ṭhan lai a ti. Kawlram ah hin Laitlang ah hin thingthei hi a tam tuk ah khin dollar bak in an i cawk lai i vanlawng bak hi a zuang lai. Dr. Sasa nih vanlawng karong kha a tuah le helicopter a ṭum cang kho na ti khan rambuai ruangah a stop rih. Falam zongah vanlawng a ṭum kho cang. Thantlang zongah Reverend Aaron Kung le keimah le Thantlang i khuanu khuapa le pastor pawl kha Vuichip tlang zing Vuichip tlang ti si ko rak ti a tlang min zong phil cang. Mah khan kan va kai le thluachuah kan pek le Thantlang ah vanlawng a ṭum ding in thla kan rak cam le mah zong kha a tling te ko lai. Mah ca cun kan ram hi a par lai. Kan Kawlram in sui a chuak, kan Kawlram in zinan a chuak, kan Kawlram in facang a chuak, kan Kawlram in tlor a chuak, kan Kawlram in lungvar a chuak, kan Kawlram in facang a chuak, kan Kawlram in a chuak lomi zeihmanh a um lo. Atu tlang le a thup. thil thup vialte rumnak thup vialte Bawipa nih a khuh rih a caan a za tikah a ong lai mah ca cun kan Kawlram tu hi a chiat bik lio a si nain a ṭha bik ah ai thleng lai i Ramdang ah a kalmi Laimi vialte, Kawlram in a pemmi vialte kir caan a phan lai 2030 a si lai a ti. A kum ṭha tein a chim caah khan prophet bia na zumh si ahcun rak i chingchiah ve ko. 2030 a si ahcun atu 2024 si le kum ruk a duh cang. Mah ca cun hi kum ruk ah khin na chaw na va kha America ca le ram thumnak ca khan rak beng duk duh tuk ti hlah. Kawlram kulh kir caan a hauh tik caah khan na umnak ding inn le lo te pawl kha va renh chung law mah cun tu i mino pawl kha nan thiamnak nan fimnak vialte kha Kawlram ah nan hman dih te lai i company tampi um lai i cu company ah khan Mirang holh nih le nan thiam Mirang holh lawng nan thiam i Lai holh nan thiam lo cun longwa useless nan si ve lai. Kannih kan ram ahcun Laiholh thiam lo cu ngah ve lo cu Mirang holh lawng thiam cu useless bak na si lai caah khan Laiholh zong khan na thiam bak lai. Lai Bible na rel lai, Mirang Bible na rel lai, Laiholh na thiam ko lai. Mah ta cun ram kha ai thleng lai. Bawipa nih sinak vialte ai thleng lai. Kan pa a thi lai ah khan maw kan in duk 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 te bak in ai hnin i a piang le shi me a ti le a piang le cu uvan bak kha van ah a kai ko. Cu bantukin ram hi ai thleng lai. Atu in a hmuh ning peng kha si lai lo. Na mit in a hmuh ning peng khan kal hlah. Zumhnak in a kal. We live by faith not by sight a ti ko te. Mah ca cun mit i hmuh si loin zumhnak khan kal law. Hi ka ah kum nga ruk lawng caan kan nei cang. Keimah hrimhrim 2023 August ni riat ah Bawipa nih a ka chawnh. Velngeihnak caan hi a sau ti lo kum nga ruk lawng a duh cang lai a ti. Velngeihnak a dih ahcun rapture a si lai le kum sarih harsatnak a si lai le kum thong pennak a si lai. Mah ca cun family family tein vancung ah kan kai a hau. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun zumhnak tuchun i zumhnak ka chim duhmi cu nangmah hrimhrim kha thlaici na si. Nangmah le nangmah kha i tuh. Thlacamnak in i tuh. Thangṭhatnak in i tuh. Pathian bia chimnak in i tuh. Khi thlaici dang zong khi a va si ko nain your own body, your own life kha nangmah kha thlaici na si. Mah ca cun nangmah kha Pathian caah thlaici i tuh ding. Bawipa nih a kan duhsakmi a si. Matthai a ngan pakua a me 29 zei a ti ti ahcun mitcaw pahnih kha kan damter kan damter kho hna lai maw a hal tikah na kan damter khawh ti tikah Jesuh nih a damter hna i mitcaw khua a hmuhtertu Pathian kha na Pathian a si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Matthai a ngan pariat a me para Rom ral bawipa nih a sin um pa a zaw i Bawipa ka sin um pa a zaw le thla rak ka campiak a ti. A si Jesuh nih ka ra lai a ti. Kan inn rat dingah kaa tlak lo ee nawl pe ko a ti. A meng takhun si yin ka khat tein nawl na pek ahcun ka sin um nu kha dam ko lai a ti. Mah ca cun nangmah le keimah zumtu hi na ka ka khat te khi what power a um. Dam seh na tia dam lai. Dawh seh na tia dawh lai. Ka rum lai na tia na rum lai. Mah ca cun kan lei bak in negative word kha chim lo te khan positive te khan kal ko hna usih. Luk a ngan para me 27 ah Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo a ti. Jeremiah a ngan 32 27 ah keimah cu Bawipa ka si. Mi vialte a sertu Pathian ka si. Ka caah ka tuah kho lomi zeihmanh a um lo a ti. Mah ca cun nan duhmi cio kha Bawipa rak ka hal ko u. Kei ka lai pa ka duhmi, duhmi cu chim phung si cu aw. Ka duhmi maw minung thong tampi thong kua hra member a simi i pastor si ka duh. Ka nunnak ah vawlei cungah zeihmanh duhmi ka nei lo. Ka chan chungah Bawipa nih a ka zaangfah le kum 45 va he khua ka sa le kan pa cu a kal cang ko nain a tang rihmi kha tawi deuh ko. Va lo i ka um ding cu kum hra maw kum 20 lawng maw si lai le va he kum 45 khua ka sat kho khuasak kho in Bawipa nih a ka chiah ca Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hi nu cu kum hra maw kum 20 lawng maw ka va nung ko lai ruangah keimah lawng lileng i ka um caan kha a tawi deuh ko. Na nunnak kha i check law na zawt caan maw a tam deuh na dam caan thluachuah na hmuh caan maw a tam deuh na hmuh lo caan na compare a si ahcun na zawt caan cu chikkhat te si ko nain kan dam caan kha a tam deuh ko. Mah ca cun ṭha chin pakhat hnu pakhat kan rel ahcun Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim ko hna lai. Salm 119 a me 164 te ka vun rel ta duh i Bawi David siangpahrang nih zei a ti ti ahcun Salm 169 a me 164 A ding a dingmi na biakhiahnak ruangah nikhat ah voi sarih lengmang kai lawm a ti. David siangpahrang nih cun nikhat ah voi sarih lengmang kai lawm a ti ahcun nang zarh khat ah voi khat tal nai lawm lai lo maw? Biakinn na rat ah khan phungchim tan lawng ra hlah. Biakinn na rat bak ah khan na hawi chawn fan hlah. Biakinn na rat bak ah khan Pathian kha chawn law thla cam Bawipa tuchun ah na aw theih ka duh zeidah ka cawn lai. Ka kut hi thangṭhatnak rak hmang ve. Ka ke hi thangṭhatnak rak hmang ve. Ka nun hi thangṭhatnak rak hmang ve ti. Jesuh nih zei a ti ka min in pahnih pathum nan i pumhnak ah kei nan lai ah ka um lai a ti. A nu lei i na lammi le a lai i na rat i na lammi a power aa lo lo. Mah ka a lai te bak hin Bethsaida tili bantuk khin thlarau power ṭhawngmi vancungmi ai helmi an um. Mah ca cun rak i cu ko. A nu le in ka lam ve ko cu ta na timi kha cu na daih auh tuk cang maw? Mino pawl nih daih auh an mang le kei cu ka daih auh lo. Minung nih mino nih an lam le ka lam ve. Angki tawi an i hruk le ka hruk ve. Hallelujah. Nan duhmi paoh kha ka duh ve. Nizan ah barbecue nan tuah le siama barbecue rak ei ve rak tap ve nan ka ti rua le ka ti kan nga peng na nan ka ti bak lo nan ka bat kha maw. Nan mah cu vuai lakin nan nan barbecue le kei inn chungah ka um ko le siama um ko ti nan theih ko le siama barbecue ei lai te ah khualte na si na va nih le an kal ta kan in zaangfak tuk e kan barbecue te thluachuah rak kan pe law pakhat te rak kan te piak ta nan ti lo sa lakah ka duh bik mi caw sa si ko mi kha nan ka bak lo le inn chung bak in ka cil ka rak i dolh le nan tuah ṭhan hau la ka tlun hlan ah kha mah ca cun zei paoh si ah zumhnak zumhfehnak te khan Bawipa sinah kal ko hna usih. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.